লগে লগে আমাৰ অবক্তা বক্তাসকলে, বিশেষকৈ স্বৰ্গীয় আমি সকলোৰে শ্ৰদ্ধা, পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, জনপ্ৰিয় লিডাৰ্ছ, আমাৰ স্বৰ্গীয় অটল বিহাৰী বাজপেয়ীৰ ওপৰত বিদংভাৱে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি জিলাত সাধাৰণ সম্পাদক জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী মিনয় তেৰণ ডাঙৰীয়া বিতংভাৱে বহলাই কৈছে। ইয়াৰ পিছতে আকৌ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি জ্যেষ্ঠ জেলত প্ৰেৰণ কৰিব লাগে বুলি মই যোৱাকালি মই লগে লগে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে। মোৰ যিজন পেচেণ্ট, পেচেণ্টক মই চাই আহিছোঁ ৰাতিপুৱা, তাৰপিছত চাই আহিছোঁ মই যিমান এটা খৰচ পাতি আছে, যিটো বেমাৰ আজাৰ গোটেইখিনি, সেই গোটেইখিনি মেডিচিন গোটেইখিনি মই সহায় কৰিম বুলি মই প্ৰতিশ্ৰুতি কাৰ্বি আংলং দিছোঁ। ৰাইজে খুন কা বদলা খুন বুলি কৈছে, সেইটোৰ বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? কিন্তু খুন কা বদলা যিজনে কৰিছে, তাৰ ওপৰতে আমি কৰিম। সেইটো। যিজনে তাৰ কালপ্ৰিট, তাৰ ওপৰতে আমি আৰু একশ্যন ল'ব লাগিব আৰু তাৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। Lasi sir, laso aluni ke puke, aron dui pen kevang, kami si kili jat kopi ke po, lake non pen pido pu latum aphan, kepek ke ladak Karbi atum si kepek. Nangtum chiniji, Sixth Schedule theknei lo, Sixth Schedule ingtangnei lo pu, kethek kere kachekrong, amen ke neli jongye lo. Hala methang alongle tangte Miya atum si pi ke, kapedo ke. Oh. Hala methang alongle mane Miya atum si kapedo. Lapen Miya aphan kephlung pu ke lake aron re pusi, Judu Colony pen Khan Bosti kephlung ta aron re pusi, PIL case ta pilo ke ente. Kachedan, kachedan ningkan hini apisi kehai si, ako netum second time ko phlung thu lake. Lasi hala aphan le arjuno kethek kere kachekrong aphan. Amonit ta methang alongle ta ko Miya aphan si kepedo. Lasi non ta la kapedo an ta me Rongnihang puno. Ko Amreng constituency along ta do. Lapen ke Kopili constituency along ta do, Bithung along ta do, Duar Amla ta do. Laso belek belek constituency along ta do, Karbi atum si alongle ke kepek. Lapen neliphan, hala kethek kere nei pu kachekrong abangphu. Nelong application do non Karbi Anglong Autonomous Council ta. Je Kurja aphan si longle kepiji pu. Nang ta photo ta theklonglo ke, ente social media along Kurja pensi meeting do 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 ke titi dolo ke ente. Atum mane arjulo.